Nau mai ki tōku whenua taurikura, e kī ana ko Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretaunga. We're here to check out the progress of some of the tauira who will be competing in the Ngā Manu Kōrero whakataetae ā-rohe. Nō reira, haramai! Ko Taina Tanira tōku ingoa, he uri au nō Ōmāhu, āe. Um, tōku kaupapa mō tōku manu kōrero te taha Ingarihi, ko te mental health amongst the youth. Mm. Nā te mea he tino, oh, he raru nui tēnā ki tēnei ao, like, ināianei. Mm. We don't speak about mental health amongst the youth enough. Ko Kā Rose Waria Kereka tōku ingoa, he uri tēnei nō Piritipa me um, Porangahau hoki. Mm. Tēnā koa, kōrero mai mō tō kaupapa. Ko taku kaupapa kōrero i tēnei tau, ko Ngā Manu Kōrero 2085. Mm. I kōwhiri au i tēnei kaupapa kōrero nā te mea e mōhio pai ana au he tokomaha ngā, um, ngā rangatahi e kore rata ana ki ngā mahi manu kōrero nā te mataku, engari mm. kāore rātou e mōhio ana he aha ngā reka mm. o te manu kōrero. Nō reira, oh. Ko Māhina Huata Harawira tōku ingoa. He kaiako ki konei, ki Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretaunga. Ā, ko te hiranga o ēnei momo whakataetae, ā, ko te tārai mai i ngā whakaaro o te reanga taiohi, ngā rangatira o te āpōpō, e ākina ana rātou e ēnei momo whakataetae ki tētahi taumata whakaaro. Kei te pēhea ngā piropiro? Kei te pai, kei te āhua mataku ahau, nā te mea ko tēnei taku tū tuatahi ki te whakataetae ā-rohe mō te manu kōrero. Āe. Ko te rā o te whakataetae tēnei rā and I've come to see how our tauira got on today. He aho tātou te iwi Māori i ruia mai i Rangiātea. He aho tātou te iwi Māori nō ngā rangi tūhāhā. Ehara toku mana i te mana hou nei, engari tōku mana, nō ōku tīpuna anō i tuku iho mai ki ahau. Ko tō manu kōrero tuatahi tēnei, i pēhea ngā wheako? Oh, āe, tino pai. Tino pai? Āe, tino pai. I, i te ata he āhua mataku ahau, engari tino pai ahau ināianei. Kua tau? Āe. Kua tau, nā. Kei te tatari ahau mō te prize giving. He pīrangi ahau te mōhio ko wai i wini. Ka hoki mai anō koe ā te tau e heke mai nei? Tērā pea, āe. Well, kua mutu koe i ngā kōrero ināianei, kei te pēhea? Um, tino pai, nā te mea ka mutu ngā mahi katoa. He aha te kaupapa o tō kōrero tēnei i tēnei rā? Ko te to AI or not to AI. Oh. E kōwhiri au i tēnei kaupapa kōrero nā te mea e mōhio ana au um, kei te whakamahi ngā tāngata katoa mm. i te AI i ngā, i ēnei o ngā rā. Mm. Oh, ko te ChatGPT, ko te, ko te ChatGPT taku hoa haere i tēnei ao. He kai āwhina ki ngā mahi katoa, reo Māori, reo mm. Pākehā, aha atu. Ai. He aha o kupu akiaki ki ētahi atu? Ahakoa ngā kare, oro, kare ā-roto kei a koe, Um, he tino uaua ēnei mahi whaikōrero, nō reira, ka pai, kia kaha.